oh via oblivion questo non l'avevo mai fatto penso che me ne pentirò me ne sto già pentendo eh oh no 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 oh mori io non mi ha morto nessuno eh oh cazzo zitto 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 non è stata una buona idea lì sì eh cazzo porca troia ma rimmaladra no accidente a me porca puttana maiana